Níl mo cuireann anseo leis an tríú píosa físe faoi láithreán an gréasáin a crothú ag úsáid HTML agus CSS. Díreach a gfuil siar an méid a rinne muid go dtí seo, tá muid ag géire an láithreán seo ar thaobh láimh deise a bhaint amach. Siod an áit a bhfuil muid faoi láthir, tá láithreán tá leathanach simplí be cheart am rá cruthaíonn ag úsáid Clibeanna simplí an na cíine tá clúdaíonn go dtí seo na HTML a léironn tús agus deireadh an leathanach head agus tíobh stick an head tá an teidil a eicin muid thuas an seo ag an mór. Idir body agus body tain an tábhar ar fad a eicin muid sa mrásaí se an brásaí ar dheis an seo. So tá H a híon an úsáidein, tá P an úsáidein, like don't remember outside bit an seo. So so mar eicin si má aithríonn se é seo go dtí sin ná rud aithríonn tú an HTML, sábháilonn tú é agus an sin déanann tú refresh ar an mrásaí. Nis so tá H a híon P déanta agin. Nis déanam muid ceann eile le haghaidh pointí oirithir a chuir isteach. UL atá an le haghaidh unordered list agus críochnaí an UL so chuir isteach an tús agus an deireadh dús. Tíobh istigh an UL agus seo rud a bhuaillimse do dhaoine nuair atá rud ag an tíobh istigh go clib tá an cabhrú chun go mbeidh sé níos éascin rud a léamh LI agus deireadh LI. Agus céanna tá an copy and paste úsáid. Control C, LI, deireadh LI, LI, deireadh LI. Céadaíonn sé sin sábháil, refresh, a mar eicinn sibh cruthaíonn sé 3 pointe oirithir. Séir de bheits le feiceáil ná tain sé idir an LI agus tús deireadh an LI, seas an LI gur list item. Mar hampla agus save, Control S, accurate sciúpaí F2 le refresh ach déanam mé leis an lucha úla tuairí óráistí tuairí. Sin an toirtá ar sin. Tá mé sé gurí ibhreacha seachas pointí oirithir ní gá ach an UL a athrú go dtí OL. Sábháil, refresh agus seas an OL a gur ordered list. Rudí eile ná má tá mé géire béim a chur ar físa téacs. Mar hampla dá mé sé géire an Clibeanna a bheith lo strum úsáidtear an clib strong. Timpeall an focail atá tú géire agus tá sé seo tíobh istigh go P arís sábháil agus feicinn sibh an sa mrásaí an toir chéad tá mé sé géire difriúil úsáidim se EM ag emphasis agus deireadh EM agus sábháil. Nis go dtí seo tá muid ag déile le Clibeanna atá tús agus deireadh ag baint leo. Tá Roinnt cín cúpla clip an nach mín éon tús agus deireadh leo. Mar hampla má thosaím alt agus alt. Tá mé sé géirí aber píosa fíocht do chuir isteach san alt seo. Ma gur cinnte go mbeidh líne nua ag teachtain is. Siad úsáidim ná an clib BR ag gur break. Chuireann se an slash agus deireadh na lúbín le léir gur sin deireadh leis an líne seo.
mar sin níl éon deire BR. Tá an deire tíbhaiste an BR. An eile so sin an chuí chorm isteach agus má bhrúmse sábháil agus so chinnte sé sin go neachas sé rá go dtí lína nua. Tá sé ar fad tíbhaiste an alt céanna mar ecinn siú. So níl bearn a mhór idir gach ceann. Don chéad versa eile dóigh go dus ótha alt nua agus rud céanna. Dar versa me gap in hosting generate. Deire chuir leis an P sábháil agus sábháil agus American sib tá bearna idir gach alt ach nuair tána BRs in úsáid agin tíbhaiste an alt bhí na líntí níos géire dá chéile. Rud a eile mar hampla pí sa filiochta agus rudí eile. So sin léirn sin just cuid gona beidir ceann amháin eile déit muid breanú ar ná HR horizontal rule agus dhéanann sin níl éon deire HR sábháil agus chuirn sin lína isteach. So sin range gona Clibeanna téacs, Clibeanna breise téacs. Sa géad ceacht eile tosa muid brenn ar gá clib antáhachtach. Má bheidh go dtíormid deach ar ceann ceacht ní difriúla sé sin ceachaí le nasca chur idir gá leathanach agus an sin beim de brenn ar íomhán a picturí ceachaí le picturí álasteach freisin. Ach sin ag an ceanse.